Da tadogo. Lau, tamane Bapa Maiman. Soföna wa tara saohagölö ua, wa ebua wamasi Lowalangi. Irege fefu lala halöŵö si no tebörötaigö, ba mamane, mama tamane si no terencanakan, ba no tefalua irugi da'e. Börö zi mane da'ö, mamane'a, ya'ita andre sa'ae, si fatalifusö. Keluarga. Nah, börö zi manö, hadia huhuo gusanau? Mamane'a. Na so zinangea nibe'eu. Ba mamane, mafati, lö fati basa sa kepada. Ba na lö göi, ba mamane, ya orai tawisa. Mamane, andrö ke da'ö lala halöŵö. Börö da'ö, mafangawuli khö gagu amaima. Wuli si. Saohagölö zi no ifa'ema talifusö Ama Abe. Fefu zi no ifa'ema ba ma'ema fa'omuso. Lö fati basa khöu. Ba börö da'ö no mafatunö-tunö ya'ia. He ira tana zatua, ira tana nama, moroi ba Lahewa, dania Sutara, ba lamane khögu tafalua dania hadia zinangea tafa'ema khöra si so si dödöra. Khöra ba lau si dödö ira tana nama, ma sibai. Ba ira satua. Ba lamane khögu, ba ginötö dania ba tafolagö khöra faoma fehede si sökhi. Si no ifaehagö talifusögu Ama Abe, ba no noro dödöma da'ö. Tawai ya'ia börö wa'abö töi nejo tohare. Si tohare ba mafaso-so manö ndra'aga manasa. Jadi, tenga samane, tenga mamane lö hadöi, mau sitengagö, ba ginötö da'ö mena ni'oba khöda, ifana ba alifa, tetapi, imane itödöma, börö me tahigi baga cuaca börö me aukhu zi no andre. Ba marugi dami, tatu ila manö talifusögu Ama Abe. Agama ifu mafaso-faso. Tetapi puji Tuhan, fetaraga ba na falukha ita fa'omasi Lowalangi. Ya, iya. Börö da'ö ba si no ifaehagö talifusögu Ama Abe, ba he Ama Musahi, ba ira tana zatua, ba fatema ba dödöma, ha awai nibe'e khöma ginötö. Börö da'ö ba uto'ö khö dana zibaya ma Bapa Talu Ama Murna. Ifa'ema khöda. Betul. Lau, tamane wöi. Aduh. Oi, sehaigö khöma Bapa. Bapa, Bapa. Na so zi no metola. Tola lala. Ya, ya. Ba, imane Bapa mai mege. Aya khömi ba ebolo dödö dania ya'ami ira satuama magulegu ba da'e. Yuhu. Na lö hadia akhi si fatema buku ba zi mane. Aduh. Hana lamane suna sedania ginötö ba zi Aduh. Börö da'ö. Fahasara dödö si no lahalö moroi ba da'e ira talifusö ma'afefu lamane. Yuhu. Ya, ya. Samigu dua migu dania masa. Aduh. Mafuli ndra'aga ba da'e. Ba wanufu, ba wanufu lala anu. Aduh. Andrö, mafa'ema da'e khöra satuama aya. Ewa ina mitörö tödöda me hau gabungan. Yuhu. Ba mane-mane sa'atö samafulawa ya. Yuhu. Mangawuli khömi ya'ami ira satuama, na so sumbangan. Ya, ya. Ba zi ma'ökhö andrö wa lö hadia bakha si fatema. Ba rege nifaluama pemudina. Yuhu. Boleh semuanya juga tarik ndra'aga, soal. Lau ba tamane ba. Sidonia boras ba lelu. Mana taila-ila aja ba nisa. Wa mege si tau sara wa banua apa itu kita. Atul. Mali, tamane banua. Bona ma be morisa na sukini wa. Tanda ba fati ba. Ya. Abana lö Lö fati ba khö manasa. Tobali ba rei ho me mane banua. Laba, bulu kuan demi ba jama. Kena gina. Bisa kena fondai mana. Cuba da. Ösi wa tola dania miŵa'ö falukha ita dania ba zi so. He ba hemolu, he ba zi samege, he ba zi sarawa, he ba zi önö. Hadia da'ö wa tola mifalukhaisi. Ya zi no tadurö, ngawalö wehede. Hadia da'ö wa zi no ngawalö andrö ba. Faohu ira namai mana. Ba bisa dania nua wai dania khöda ba melai do. Bisa zaga, fuli ke ba mena lö. Laba, tamane banua, na labini khöda da'ö, laba. Mana taida dania, ta'osisi. Ija zi no asara dödö, ba kini tidak. Di banua, ba na mifuli saya mi dania. Laba. Banua, mumabini khömi nasi. Ya, masuk babak tibal. Masuk babak tibal. Saya boleh masuk orang kira-kira coba Yesus. Tamane banua. Tatohugö. Laba tatohugö. Lö ifanohu. Laba, zi no mubö. Zi no muawa. Ina tupu nono da'ö ba. Lau ndra'ugö yaŵa kami tahö. Aturi. Dua bedena to kia-kia ndra'o. Zi no maurisi, no mai. Sua tödödö waedö. Fuli'ö dania ba zi dua minggu, ba zi dua. Ba, kita berarti matu. Kita ba, matu dania, dua rozi. Dua rozi. Dua rozi. Dua rozi ba. Laba, fagoni. Dua. Böra, na egebua. Na si 50 kilo. Laba na si 30 kilo. Laba ha lima goni. Iya. Laba dania. Na mufana dania, ba. Ira ibu fama, ibu. Laba, na so da'ö, ba zi sarawa, ba zi dua minggu. Laba, ba, na so laba, udah tiba ja, mohori ba, wönö itu. Wönö itu. No, laba. Na lö göi. Ba lö tobali fada dö so ragi-ragi. So sa zi döfi ba, huhus ba deda. Ba lö fabali na nite.